Kujataani takornariaqarnermut periusissiornissaq Innovation South Greenlandip aallartisaleruttorpaa. Tamannalu pisariaqarsorineqarpoq. Takornariaqarneq takkunnikuuvoq unitsissaajunnaarluni. Taava tassa malitassanik uaguuvoq sanasussat, allat uagut sinnerlugit malitassanik sananavianngillat. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kangaatsiami eqqaavissuaq tallimanngormat ilanngutassiaraarput, eqqakkat aaneqarnissaat Isaani A/S-ip suliassaraa. Eqqakkalli kommunimit poortoqqaarneqartussaasut erseqqissaatigineqarpoq. Eqqaavipput. Taama siammasitigisarsimavoq. Suliffeqarfik Isani A/S Kalaallit Nunaanni eqqakkanik isumaginnittuupput. Eqqagassallu katersorneqartartut Sisimiuni ikuallaavimmut nassiunneqartarput. Kangaatsiamittaaq eqqakkat amerlaneri ilisimaarineqarput. Vi har også jævnlige videoer derfra. Tassanngaanniit videonik takullattaasarpugut, susoqarneranik paasitinneqallattaasarpugut. Isanip pisortaata Kangaatsiap eqqaaveqarfianut tunngatillugu oqaatigaa suliassatik suliarisarlugit. Så vi henter affald, der er pakket, og vi har været Eqqakkat poortorneqarnikut aasarpagut, qaammatip ataatsip matuma siorna tikippugut poortorneqarnikullu tamaasa tigullugit, ullut 14-it qaangiuppata tikeqqissaagut. Isumaqatigiissutit malillugit eqqakkat Isani A/S-imiit aaneqarlutillu suliarineqassappata piumasaqaataavoq poortorsimanissaat ikuallaavinnilu ikuallanneqarsinnaanissaat. Det er den måde, som samarbejdet foregår på. Suleqatigiinneq taamatut ingerlavoq, kommunip eqqakkat poortorneqarnissaat suliassarivaa. Isani A/S qaammatit pingasut sisamalluunniit ingerlanerini Kangaatsiamut eqqakkanik aallertarsimavoq. Maanna pisortaata oqaatigaa aatsaat suleriusissartik inisseqqammermat maanna qaammatikkaarlugit aallertarniarlutik. Ataatsimilli piumasaqaateqassapput. Hvis de har pakket nok. Altså, vi kommer ikke forbi, hvis der kun ligger fem pakker. Aatsaalli naammattunik poortuusoqarsimappat, tallimaannaalli poortorneqarsimappata takkunnavianngilagut. Uani tarrisimalaaginnarpoq imeqarfik. Suliakkersuutaasulli aamma ilagaat eqqakkanik immikkoortiterisimannginneq. Det, der er problemet med Kangaatsiaq, eller, Ajornartorsiut uaniippoq, Kangaatsiami allanilu eqqakkat ikuallatassat ikuallatassaanngitsullu akuleruteqqasarneri kommunip sulisuisa immikkoortiternissaat suliassaraat, taamaasilluta aariaannanngussavagut, kisianni ikuallatassaanngitsut allatut suliassaapput. Det er ikke brandbart, det skal de jo så håndtere på anden vis. Annertoorujussuanngoqqarput. Isaani eqqakkanik aallerluni septembarip qiteqqunnerani Kangaatsiamukassamaarpoq. Kangerlussuup eqqaani umimmaat pingasut piniarfigineqaqqusaanngitsumi toqunneqartut pillugit politiit sumiiffimmukarlutik misissuipput. Nalunaarutiginninneq arfininngornermi nalunaaqutaq 14.54 pivoq. Najugaqartup qinnguserluni piniarfigineqaqqusaanngitsumi umimmaat uppisinneqartut takusimammagit Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Carl Sværd paasissutissiivoq. Pigaartut pisortaat naapertorlugu piniartut umimmaat taakku pingasut nalinginut taarseeqquneqarsinnaapput akiliisinneqarlutilluunniit. Upernavimmi inissiat attartortittagassat sisamat, Uummannami inissiat attartortittagassat aamma sisamat sananeqarsinnaasut aningaasanik atugassanngortitsinissamut Naalakkersuisut qinnuteqaataat Inatsisartut aningaasaqarnermut naalakkersuinermullu ataatsimiititaliaata akuerai. Ineqarnermut naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Akuersissuteqartoqarneratigut suliarinnittussanut isumaqatigiissutit inaarutaasut atsiorneqarsinnaalissapput, inissiat najukkami sanaartugassalerisunit sananeqassapput 2027-mi atulersinnaanissaat naatsorsuutigineqarluni. Takornariaqarnermut periusissiornissaq Innovation South Greenlandip aallartisaleruttorpaa, periusissiornikkullu ilaatigut nunat eriagisat paarilluarneqarnerusinnaasut takornariartitsisartoq oqarpoq. Kujataani takornariaqarnermut periusissiortoqartariaqarnera Takornariartitseqatigiiffimmi Greenland Circulansimi pisortap pisariaqarneqarpaa. Ajorinngerujussuarpara. Umiarsuit takornariartaatit aasaanerani ilaatigut arlaliullutik Qaqortumut tikissinnaasarmata ikiliartornavianngitsullu naatsorsuutigineqarmat umiarsuarlutik takornariat innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat pillugu Innovation South Greenland innuttaasunik ataatsimiititsisaqattaarpoq. Suunukkua iluatsittut, suunukkua aporfigisut, tamakkua eqqartorlugit taava siunissaq qanoq takorloorparput. Assersuutigalugu takornarianut periusissiortoqarneratigut kangerlunni sumiiffiit ilaannut takornariat killilersorneqarsinnaasut Greenland Circulansip pisortaa isumaqarpoq. Assersuutigalugu tikitassat eriagisassagut. Taakku nalinginnaq tikinneqartannginnissaat. Assersuutigalugu Qaqortukuluumi oqaluffitoqarsuaq taanna erligisorujorujussuarput eriagivarput. Uunartoq eqqissisimatitaq aamma eriagivarput, ataqqisassarivarput allanngutsaaliorlugulu. Taamaammat nunat eqqissisimatitat aamma paarilluarniarneqarput. Takornarissat ukua illoqarfinninngaanniit aallaaveqartissat taava angallatinnik mikinerusunik assartorlugit. Imaanngitsoq inuit 400 nunaminik isiginaveriarlugit nammineq iluarisaminnik, nunatut maattaralugulu. Taamatut pissusilersornissaat tassa aqutassarivarput. Umiarsualiveqarneq aamma oqaluuserineqarpoq. Umiarsuimmi anginerit tulassinnaaneq ajormata ikaartaatinik assartuisoqartarpoq. Qaqortumi mittarfissaq ukiup tulliani atorneqalerpat tamatuma kingorna Qaqortup Narsallu akornanni umiarsuit takornariartaatit tulattarfeqalersinnaanerat isummerfigineqartussat aamma ilagaat. Qaqortoq Narsaq Nanortalik akornanni taakkunani ilaa aamma iluaqutigisinnaasatsinnik arlaannik tassani pilersitsisinnaasuugutta siunissaq eqqarsaatigalugu, ineriartorneq peqqinnartutut tassami isigisinnaavara. Imaassinnaavoq Narsaminngaanniit ulluinnarlugu Qaqortumut suliarterteqartalersoq. Imaassinnaavoq Qaqortuminngaanniit ulluinnarlugu Narsamut suliarterteqartalersoq. Ila tamakku aamma angisinnaagatsigu. Takornariartitsinermi periusissiortoqarneranut atatillugu innuttaasut aamma isumasiorneqarput. Takornariaqarneq takkunnikuuvoq unitsissaajunnaarluni. Taava tassa malitassanik uaguuvoq sanasussat, allat uagut sinnerlugit malitassanik sananavianngillat. Takornarialerinermi periusissiornissaq pillugu Qaqortumi Nanortalimmilu innuttaasunik ataatsimiisitsisoqareerpoq, Narsamilu aqagu ataatsimiisitsisoqassalluni. Пані та панове, прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Canadap ministeriunera Mark Carney Ukrainep illoqarfiit pingaarnersaanut Kievimut pisortatigoortumik tikeraarpoq. Ukrainemi sakkutooqarnermut sakkussianullu 9 milliardit koruunit sinnerlugit Canadamiit aningaasaliisoqarnissaa ministeriunerup neriorsuutigigaa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tusagassiortunik katersortitsinerminni præsident Volodymyr Zelenskyp aamma oqaatigaa Canadami ministeriunerlu Canadamiut sakkutuuisa Ukrainemi najunnissaat periarfissatut eqqartorsimagitsik. Ukrainemi sorsuttoqarunnaarnissaa tassa eqqissaqatigiittoqarnissaa anguniarlugu Canadamiut sakkutuuinik Ukrainemukartitsisinnaaneq ministeriunerup Mark Carney mattutinngikkaa nutaarsiassaqartitsivik Reuters aamma allappoq. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.